Wel, helo a chroeso i gig gyda fi, Bronwen Lewis, i ddathlu Dydd Miwsig Cymru. Uh, diwrnod really, really special yn y calendar Cymraeg, um, a mae'r diwrnod yma i gyd amdano dathlu cerddoriaeth Cymraeg mewn unrhyw ffordd y gallen ni. Um, a fi'n credu y ffordd gorau, fi'n siŵr, yw cael cerddoriaeth byw Cymraeg. Um, a dyma, wel, dyma reswm fi yma heddi, i wneud gig byw Cymraeg i chi. Um, llawn caneuon dwi wedi ysgrifennu fy hun yn y Gymraeg, caneuon dwi wedi cyfieithu o Saesneg i'r Gymraeg, caneuon rili really enwog gan bobl fel George Ezra, Ed Sheeran, uh, Christina Perry, um, lot fawr o bobl, iawn. Um, a hefyd uh, caneuon traddodiadol Cymraeg, caneuon sydd wedi creu llwybr i ni fel um, cantorion Cymraeg um, a pobl sydd yn ysgrifennu cerddoriaeth Cymraeg. Felly gobeithio chi wedi bod ar Spotify a'ch YouTubes chi heddi ac edrych ar draws y byd eang o, um, o'r uh, byd cerddoriaeth Cymraeg. Uh, mae cerddoriaeth Cymraeg rock, cerddoriaeth um, Cymraeg pop, uh, uh, cerddoriaeth Cymraeg rap. Maen nhw, ma nhw i gyd i gael ar llefydd fel Spotify, YouTube a dros y lle i gyd. A mae'n jyst yn hyfryd bod gynnon ni ddiwrnod um, i ni yn unig um, i ddathlu pa mor special yw'r iaith. Felly, uh, croeso i stafell flan fi. Um, dyma lle dwi wedi bod yn berfformio ers um, dechrau blwyddyn diwetha. A mae e'n really nice mewn fan hyn. Um, fi'n joio mas draw. Fi'n neud gigs uh, rithwyr ar y penwythnos ar Facebook a um, fi'n neud gigs special i bobl fel chi hefyd. Um, felly croeso, croeso i'r studio gwn i galw fe, efe. Um, felly, fi'n mynd i wneud amryw o ganeuon i chi heddi. Fi'n mynd i ddechrau ar gitar fi'n credu. A nes i ddysgu'r gitar um, fy hun um, o pan o'n i'n 13 mlwydd oed tan nawr, a fi ddim yn mynd i ddweud pa mor hen i fi nawr. um, ond ie, yeah, fi'n joio chwarae'r gitar, a nes i ddysgu'r gitar trwy gwylio um, fideos YouTube. um, a nes i ddysgu ac ymarfer ar ôl ysgol, gwylio YouTube a ymarfer sgiliau wahanol ar gitar, ac ar ôl tair mlynedd o'n i'n gallu chwarae'r gitar, um, a fi wedi cario ymlaen ers hynny, um, a mae e'n offeryn lyflu yn dyw e, a fi'n hoff, hoff gitar fi yw hwn hefyd, fi wedi dod o fe mas am heddi. Um, felly, fi'n mynd i ddechrau dy can, um, uh, un, o, well, un o hoff ganeuon fi yn y Saesneg yw e, ond hefyd yn y Gymraeg, wrth gwrs. Um, fi wedi cyfieithu hwn um, cwpl o flynyddoedd yn ôl, A o'n i'n gwrando i gerddoriaeth Ed Sheeran, a o'n i'n meddwl, oh, bydd Ed yn swno'n wych yn y Gymraeg, a gobeithio bod chi'n teimlo'r un peth. Um, enw'r gân 'ma yn wreiddiol yw Perfect yn Saesneg, ond dwi wedi troi e, wrth gwrs, i'r Gymraeg, a y gair Cymraeg am perfect yw perffaith, wrth gwrs. Um, a dyma perffaith i ti. Um, a fi moyn, falle gallech chi roi a'ch dwylo yn yr awyr fel hwn, a, a gallech chi canu gyda fi os ydych chi yn gwybod y gan. A os ydych chi wir yn hoffi'r gan, gallech chi weld hwn ar fy sianel YouTube nes ymlaen. Um, a gallech chi gwylio fe nôl a nôl a nôl a rannu, dy, rannu fe gyda pwy bynnag chi moyn. Felly dyma perffaith. Ffeindies i ffrind Fy nghalon i Cymrwch naid mawr ddwfn Mewn i nghariad i Ti yw yr un sy'n newid pob un dim. Ond pan rwy'n dweud hyn i ti, ti'n edrych yn syn. O'n i yn blentyn pan gwrddon ni, heb weld dim byd ond ti. Gallai neb weld fy mywyd Heb o ti. Ewn ni ymlaen fel hyn, Llaw yn llaw dal fi'n dynn, I'r gorwel pell ni'n mynd fel un. Fy nghariad i. Ni'n dawnsio yn y nos. A gweld dy wyneb dlos yn edrych arna i. Cwmpo mewn cariad y ti, nid i aros gyda fi. A wneud bob peth yn glir, rwy'n amau ti yn berffaith i mi. Ffeindiais i gariad yn gryfach na unrhyw ddyn. Aros da'n gilydd byw fel un. Rhannu pob gobaith, rhannu ein breuddwydion, gweld ein dyfodol teulu bach ni. Fy nghariad i, ni'n dawnsio yn y nos, a gweld dy wyneb dlos yn edrych arna i. Cwmpo mewn cariad y ti, mynd i aros gyda fi. A wneud pob peth yn glir, rwy'n amau ti yn berffaith i mi. Deg i le. Oh. Ni'n dawnsio yn y nos a gweld dy wyneb dlos yn edrych arna i. Cwmpo mewn cariad y ti, nid i aros gyda fi. A wneud pob peth yn glir, rwy'n amau ti yn berffaith i mi. Oh, Ed Sheeran. Oh, ar Dydd Miwsig Cymru. Hyfryd, hyfryd iawn, a gobeithio bod chi'n joio fersiwn fi o hwnna. Cân Ed Sheeran, perfect, yn y Gymraeg, sef perffaith. A ie, yeah, un o hoff ganeuon fi wedi cyfieithu yw hwnna, felly gobeithio chi'n teimlo'r un peth. Nesa, fi'n mynd i wneud cân really, really hwyl a traddodiadol. Un fi'n siŵr chi wedi clywed pan o'ch chi'n yn yr ysgol, falle gytre, pan ydych chi wedi mynd i gigs Gymraeg, chi wedi clywed hwn. A fi'n credu mae pob oedran yn hoffi'r gân yma, right? Enw'r gân yw, wrth gwrs, Lawer ar lan y môr, a mae e gyd amdano cwrdd da'ch cariad chi wrth ymyl y môr. A wrth gwrs, oedd e'n dydd Santes Dwynwen, cwpl o diwrnodau nôl, a wel, cân cariad yw hwn, felly ie, os dych chi moyn edrych ar y cariad falle yn ystod y gân 'ma, ww! Neu a jyst falle jyst joio'r, jyst pa mor hwyl a hapus yw'r gân 'ma, mae e jyst yn gân arbennig. A fi moyn i chi canu gyda fi, iawn? Felly mae'n mynd, Mi gorddais i'n ferch fach ddel, a byddai'n mynd, ym mle? A fi moyn i chi ateb gyda, Lawr ar lan y môr. Iawn? A byddai'n dweud, ym mle? A chi'n ateb, Lawr ar lan y môr. A byddai'n mynd, ym mle? A chi'n ateb, Lawr ar lan y môr. Hawdd, yn dyw e? Jyst lawr ar lan y môr. A wedyn mae'r cytgan yn mynd fel hwn. O, rwy'n dy garu di, o, rwy'n dy garu di, ar y nedd ar lan y môr. O, rwy'n dy garu di, o, rwy'n dy garu di, ar y nedd ar lan y môr. Iawn, a mae hwnna'n ailadrodd, felly fi moyn i chi canu hwnna gyda fi. Chi'n barod? Fi'n credu bod chi. Os ydych chi moyn dawnsio i hwn, gallech chi, right? Os ydych chi moyn clapio, a please, please canwch gyda fi. Barod? Mi gwrddais i'n ferch bach fel ymle, lawr ar lan y môr ymle, lawr ar lan y môr ymle, lawr ar lan y môr. Mi cwrddais i ferch fach ddel ym mle? Lawr ar lan y môr, lawr ar lan y môr. Barod? O, rwy'n dy garu di, o, rwy'n dy garu di, ar eneth ar lan y môr. O, rwy'n dy garu di, o, rwy'n dy garu di, ar eneth ar lan y môr. Da iawn. A gofynnais i am gusan fach yn le, lawr ar lan y môr ym mle, lawr ar lan y môr ym mle, lawr ar lan y môr. A gofynnais i am gusan fach ym mle, lawr ar lan y môr, lawr ar lan y môr. Barod? O, rwy'n dy garu di, o, rwy'n dy garu di. Ar y nedd ar lan y môr. O, rwy'n dy garu di, o, rwy'n dy garu di. Ar y nedd ar lan y môr. Da iawn. Mi gefais i'n gusan fach ym le, lawr ar lan y môr ym le, lawr ar lan y môr ym le, lawr ar lan y môr. Mi gefais i'n gusan fach ym le, lawr ar lan y môr, lawr ar lan y môr. O, rwy'n dy garu di, o, rwy'n dy garu di, ar y nedd ar lan y môr. O, rwy'n dy garu di, o, rwy'n dy garu di, ar y nedd ar lan y môr. A rhyw ddwyrnod fe briodai hi ym mle, lawr ar lan y môr ym mle, lawr ar lan y môr ym mle, lawr ar lan y môr. Rhyw ddwyrnod fe briodai hi ym mle, lawr ar lan y môr, lawr ar lan y môr. Barod? O, rwy'n dy garu di, o, rwy'n dy garu di. Ar y nedd ar lan y môr. O, rwy'n dy garu di, o, rwy'n dy garu di. Ar y nedd ar lan y môr. O, hyfryd iawn. Waw, waw, waw. Woohoo! A dyna, lawr ar lan y môr, gân mor, mor hwyl yn y Gymraeg. A bob tro, o'n i arfer wneud gigs Cymraeg o fan, wel, cynulleidfa mowr. A pob tro, a pan o'n i'n dweud pob oedran yn sefyll ar eu traed a jyst yn mynd yn, oh, maen nhw'n mynd, ie, yeah, yn dwl pan fi'n canu'r gân 'na. Maen nhw jyst yn mynd nôl i fod yn blentyn, yfe, mae jyst yn wych. Felly gobeithio chi'n joio hwnna. A os ydych chi'n gallu clywed rhyw fath o rhythmau, mae hwnna'n, mae hwnna ar y trad 'da fi. Tambourine ar y trad a cadw'r rhythm 'na i fynd. Mae'r parti yn ddechrau pan mae hwn yn mynd, ma, mynd ar. Reit te, fi'n mynd ar y piano nawr am cwpl o ganeuon a um, nes i ddysgu'r piano pan i'n 5 mlwydd oed. A dwi wastod wedi hoffi'r piano fel offeryn, fi'n credu bod e'n offeryn um, just mor emosiynol fi'n credu. Mae e'n offeryn sydd just yn, yeah, just swno'n, yeah, just mor emosiynol. A dyna gyd fi gallu dweud amdano fe. Fi wastad wedi hoffi'r piano. A yeah, felly um, dyma cân sydd yn un emosiynol. A um, Mae e'n gân yn gwreiddiol yn Saesneg o'r enw Stand By Me. Falle chi wedi clywed amdano fe. A cafodd y gân 'ma ei ysgrifennu yn y chwedegau. Um, felly mae'n gân eitha hen erbyn nawr, a cafodd ei ganu gan dyn o'r enw Benny King. A mae e'n gân sydd i gyd amdano sefyll wrth ochr rhywun mewn amser anodd. A dyn ni gyd yn gallu cysylltu i hwnna, yn dydyn ni, nawr. Yym, fi'n siŵr bod lot o bobl wedi sefyll wrth ochr chi yn ystod y cyfnod yma. Um, athrawon, rhieni, ffrindiau, cyd-ddisgyblion, a maen nhw gyd i sefyll wrth ochr chi a wneud yn siŵr bod chi'n iawn. A dyna beth sy'n bwysig ife, i bo, pob amser cael rhywun sydd yn sefyll o, o wrth eich ochr chi. A fi wedi gweld yn ystod y cyfnod anodd yma, mae cerddoriaeth wedi dod â bobl at ei gilydd, a mae'n peth hyfryd i weld, yn enwedig cerddoriaeth Cymraeg. Ac fi wedi bod yn neud gigs rhithwir, virtual, ar draws y byd i gyd. Um, ac yn, maen nhw'n cysylltu da bobl yn Brazil a Ffrainc a'r Unol Daleithiau, um, a'r Almaen, a maen nhw gyd yn gwylio a maen nhw jyst yn dweud pa mor wych yw'r iaith Gymraeg a faint mae e'n neud i'w galon nhw curo um, wrth glywed, clywed yr iaith Gymraeg. Felly ni'n ni, lwcus iawn i gael nid yn unig cerddoriaeth arbennig yn ein gwlad ni, ond cerddoriaeth Cymraeg arbennig yn ein gwlad ni, cysylltu ni gyda'i gilydd. Felly, dyma can o'r enw Stand By Me yn Saesneg, ond Sefa Da Fi yn Gymraeg, a gobeithio bod chi'n joio fe. Pan mae'r nos yn hir A dim ond tristwch sydd A mae'r straenau yn dwyn y golau dydd Paid â byth baio chi i'r byd rwyt yn ddyn, ond i fi, bob un dydd, ti yw'r un. Felly cariad, cariad, sefa da fi, oh, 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 sefa da fi, oh, sefa. Sefa da fi, sefa da fi, os daw'r byd i ben, a gwy'n bod yn nen, heb un sêr, neu lloer uwch ben. Sefaf gyda thi, Pan ddaw bore dydd gyda'n gilydd heb un ofn, ti a fi. Felly cariad, cariad, sefa da fi, oh, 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 sefa da fi, oh, sefa. Sefa da fi, sefa da fi. Canwch da fi. Felly cariad, cariad, sefa da fi, oh, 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 sefa da fi, oh, sefa, sefa da fi, sefa da fi. Oh, Wel, dyna cân wedi ei gyfieithu i'r Gymraeg gan fi o'r enw Stand By Me yn Saesneg a Sefa Da Fi yn Gymraeg, a gobeithio chi'n teimlo rhywbeth o'r gân 'na. Um, a mae'n gân hyfryd yn dyw e, mae'n jyst yn y taro'r llyn llinynnau'r galon. Um, felly, fi'n mynd i canu gân nesa. Um, nes i ysgrifennu fy hun, un bach gwreiddiol i chi heddi, achos wrth gwrs, um, Mae lot o gantorion sydd yn ysgrifennu caneuon gwreiddiol Cymraeg, a pobl, oh, just, gwn i ddweud, A Lewis, Y Bandana, mae lot o, oh, mae, mae lot ohonyn nhw, a, a, a Fallon, maen nhw just yn swno'n arbennig, Bryn Fôn. Um, a os ydych chi moyn mynd i weld um, caneuon a playlist llawn caneuon gwreiddiol Cymraeg ar ôl hwn, um, ewch i Spotify, Yym, a teipiwch mewn Cymraeg, a gallech chi weld playlist 'na, a llawn ganeuon arbennig gwreiddiol Cymraeg, a maen nhw just, oh, fi'n gwrando i'r um, i'r playlist 'na wrth wneud y coginio, fi'n gwrando i'r playlist 'na um, wrth um, mynd i gerdded, uh, fi'n just yn gwrando i'r playlist 'na trwy'r dydd, felly os ydych chi yn moyn gwrando i fwy o gerddoriaeth ac amryw o gerddoriaeth Cymraeg, roc, pop, uh, rap, dawns, beth bynnag chi'n hoffi, mae e ar um, y playlist yma ar Spotify, felly gobeithio bych chi'n hoffi fe. Um, reit de, gan nesa, un greiddiol, fe nes i ddweud, a nes i ysgrifennu'r gan yma amdano mam-gu a tad-cu fi. Um, a o'n nhw wedi uh, priodi am bron 60 o flynyddoedd, a nes i ysgrifennu'r can cariad yma amdano nhw. Um, a mae cariad yn holl bwysig yn dyw e. Yym, a o'n i moyn ysgrifennu can cariad, achos o'n i ddim yn meddwl bod digon o ganeuon cariad i gael yn y byd cerddoriaeth Cymraeg. O'n i ddim yn meddwl bod digon ohonyn nhw. A o'n i moyn creu can a bydda, bydd pobl moyn falle mewn priodas, neu falle o'n nhw moyn danfon i'w gariad nhw. Um, ar dydd Santes Dwynwen. Neu jyst i bobl jyst gwrando i os maen nhw'n person romantus. Felly dyma can o'r enw Ti a Fi. A mae'r gan yma i gael ar pob lle, YouTube, Spotify a'r holl beth. Um, a fi moyn i chi wneud rhywbeth gyda fi ar gyfer y gan yma. Iawn? Felly mae'r cytgan yn mynd fel hwn. Ti a fi, ti a fi, ti a fi. Iawn? A fi moyn i chi wneud rhywbeth gyda hwn. Fi moyn i chi canu ti a fi gyda fi, os gallech chi, yn swynol. A wedyn fi moyn i chi ddewis rhywun sydd yn eich ystafell chi, iawn? Naill ai mam neu dad, neu aelod staff, neu cyd-ddisgybl, neu brawd neu chwaer, neu'r ci, neu'r cath, iawn? Neu hyd yn oed fi, gallech chi ddewis fi i ddawnsio gyda. A fi moyn i chi mynd fel hwn. Ti a fi, ti a fi, ti a fi. Chi'n credu ydych chi'n neud hwnna? Ti a fi, ti a fi, ti a fi. Iawn? A fi moyn i chi, ie, a just canwch gyda fi a joiwch e a newch y symudiadau yna. A bych chi'n teimlo, ei, bych chi'n teimlo lot well, fi'n siŵr, right? Mae cerddoriaeth yn gallu dod â pob fath o emosiwn mas, yn dyw e? Felly dyma ti a fi. Gwelaf nawr y machlud haul Cerddwn ni am y nail dan ein gilydd. Toddi canol yng ngalon i, gwelaf ddyfodol a gadarn i ni'n glir nawr. Pan ddaw'r nos cwympan ysgafn arna i, Dal yn dyn i nwylo hi, a mae'n oes. Edrycha i fy llygaid i, rho dy gariad llawn i mi. Dwi'n dy garu ti ers oes, ti a fi, ti a fi, ti a fi. Ti a fi. bod e'n swno'n arbennig ble bynnag ydych chi nawr yn canu ti a fi gyda fi ac yn neud y symudiadau. A diolch o galon am canu gyda fi. A ie, yeah, just ysgrifennu yn y Gymraeg, mae e wedi agor lot o drysau i fi, o'n i'n meddwl am hynny wrth ganu'r gân 'na nawr. Fi'n meddwl faint o drysau sydd wedi agor achos bod fi yn gallu canu yn y Gymraeg a bod fi yn gallu siarad Cymraeg gymaint. Mae tua 90 y cant o'r gwaith fi'n neud yn y byd cerddorol gyda rhyw fath o cysylltiad i'r iaith Gymraeg. Felly mae jyst wedi... O'n i ar raglen o'r enw BBC's The Voice, os dych chi yn gwybod The Voice, gyda Tom Jones, wrth gwrs, dyn Cymraeg, browd Gymraeg arall. A nes i ganu yn Gymraeg ar, ar, ar The Voice, a dyna ba, y beth nath wneud i fi sefyll allan ar y rhaglen a wneud i fi sefyll allan yn y cystadleuaeth. Felly, yeah, fi mor, mor falch bod yr iaith Gymraeg gyda fi erbyn nawr a bod fi yn gallu ysgrifennu a cyfieithu yn y Gymraeg, achos mae fe jyst yn sgil arbennig i gael. Os da chi yn ysgrifennu yn y Gymraeg nawr, neu chwarae offeryn, neu hoffi canu, Cofiwch i ysgrifennu yn Gymraeg achos mae pobl yn aros um, i glywed beth, beth sydd dych chi i ddweud a beth sydd dych chi i ganu. Right de, na i wneud can bach arall ar y piano fi'n credu, fi'n credu. A dyma gan gan fenyw mor dalentog fi'n caru fel gantores o'r enw Christina Perri. Mae un fenyw sy'n dod o America a nath hi ysgrifennu'r gân 'ma a foment nes i glywed e o'n i fel waw mae rhaid i fi ganu hwn. Enw'r gân yw A Thousand Years. Falle chi wedi clywed e, ond wrth gwrs yn Gymraeg fi wedi troi e i Oesau Maith achos o'n i'n meddwl bod hwnna'n swno'n really nice ar y glust. Felly Oesau Maith yw hwn. A nath yym cwpwl Gymraeg ddod ata i a gofyn os gallai canu yn eu priodas nhw, o'n i'n meddwl ie, mae hwn yn swnio'n ffab. A wnaethon nhw ofyn am y gân 'ma, A Thousand Years. A nes i ddweud wrthyn nhw, wel, os dych chi yn siarad Cymraeg, chi moyn i fi cyfieithu fe? A o'n nhw mor hapus, o'n nhw ffili credu bod hwnna yn gallu digwydd. Felly nes i ddweud, ie, rhowch, rhowch cwpl o oriau i fi a na i, na i cyfieithu fe. A dyna lle daeth y gân 'ma. Felly oesau maith, A Thousand Years, a oh, fi 'di canu fe mewn gymaint o briodasau erbyn nawr. A mae jyst yn cân cariad, a mae e'n gân just, oh, mae 'di cael ei ysgrifennu yn wych, a mae fe'n fraint i gallu ganu fe'n Gymraeg i chi heddi. Felly dyma Oesau Maith. Nalon i Yn curo trwy fy nghorff i. Rhaid bod heb ofn, mae pob un breuddwyd wedi dod i nawr, a fydda hi'n brwydro dros ein nghariad ni, does dim byd ond ni ddau yn nawr. Ti a fi nawr. Aros am fywyd llawn i dy weld di, dal fy law paid bod ofn, dwi dy garu di am oesau maith. Na garu di am oesau maith. Holl fy oes credaf fi, hardd o heddi, dal fy law paid bod ofn, dwi dy garu di am oesau maith. Na'i garu di am oesau maith. Nalon i yn curo nôl ata i. Fy lygad i'n llawn, ti yw'r peth fwya prydferth dwi 'di weld trwy gydol mywyd i. Dal fy law'n dynn, does dim byd ond ni ddau yn awr. Ti a fi nawr. Aros am fywyd llawn i dy weld di, dal fy law paid bod ofn, dwi dy garu di am oesau maith. Na garu di am oesau. Gobeithio chi'n caru'r gan yma gymaint â fi. Um, a dyna Oesau Maith gan Christina Perry. Um, fersiwn, uh, uh, wel, cyfieithiad fi yn y Gymraeg. A ie, yeah, just gobeithio bod chi'n hoffi fe. Arbennig, reit de. Fi'n mynd i roi y tambourine nôl ar y trad. A fi'n mynd i pigo'r gitar i fyny eto. Moyn cadw fe'n amrywiol i chi, twel. Um, a just, fi just moyn dweud diolch, really, am um, dathlu dydd, dydd uh, Music Cymru gyda fi. Mae jyst yn fraint i gael cwmni, i fod yn onest. A chi'n gwybod beth? Ar Dydd Music Cymru arferol, um, fi'n siŵr byddech chi'n cael lot o westeion i mewn i'r ysgol um, a just gweld lot o bobl um, wyneb i wyneb a clywed cerddoriaeth byw. Um, Felly gobeithio ma' hwn 'di llenwi twll fach yym ar Dydd Miwsig Cymru i chi. Yym a ie, a jyst wedi wneud i chi deimlo fel bod rhywun yn canu'n fyw i chi yym yn yr yn yr un ystafell. Yym a dyna beth sy'n bwysig ife, jyst i trio cadw i ledaenu'r cerddoriaeth Gymraeg, yy yn enwedig ar diwrnod fel heddi. Uh, diwrnod mor pwysig fel Dydd Music Cymru. Um, felly, can bach nesa, mae e'n gan arbennig, a mae e'n dod o ffilm really, really enwog o'r enw The Greatest Showman. Ydych chi'n clywed am y ffilm yma? Fi'n siŵr bod chi. Um, a fi'n caru'r ffilm, right? Pob tro fi'n gwylio fe, fi'n fi, crio dagre, right? Um, a fi'n crio'r glaw. A fi jyst yn caru'r geiriau yn y gân 'ma. Um, a enw'r gân yn Saesneg yw This Is Me, a mae e gyd amdano jyst bod eich hun, a mae bod eich hun wastod yn ddigon. A mae pob un ohonoch chi yn berson unigryw gyda talentau a sgiliau um, a ysbrydion unigryw, a fi'n credu dyna beth sy'n neud y byd yn, yn lle hyfryd, yn dyw e? I bobl fod yn unigryw, a pobl i fod yn wahanol i'w gilydd. A beth sy'n bwysig yw cael yr hyder o tu fewn, a gwybod bod dyma fi, this is me, dyma fi, a fi'n browd o fy hun, a dyna beth sy'n bwysig, fi'n credu. um, felly dyma cyfieithiad fi o This Is Me, iawn. Ac yn lle wrth gwrs This Is Me, fi di ysgrifennu Dyma Fi. Felly Chi'n gwybod y darn sy'n mynd This is me. Fi moyn i chi ganu Dyma fi. Iawn? Fi'n siŵr bod, bod chi gallu. Dyma fi, o, oh, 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 Dyma fi. Fi'n siŵr bod chi'n gallu gwneud e, iawn? Felly fi moyn i chi canu fe nôl i fi. Dyma fi ar o, fel bod chi yn y ffilm, iawn? A dyn ni'n barod. Mae ma hawl i chi ddawnsio i hwn hefyd. Dathlu dyn ni'n neud heddi, iawn? Ni'n barod. Rwyf yn saff wrth guddio yn y nos I ffwrdd o'r byd lle fi neb yn ffeindio fi. Dwi wedi dechrau gweld fy ngwallau'n glir Wrth i pawb gweld fi fel rhyw berson heb un ffydd. Ond mae dyddiau nhw yn dod i ben, Na'i saf yn stond heb unrhyw help, a canu'n yr ffymel. Felly dal yn dyn yn rwy ar fy ffordd, yn canu'n gryf trwy y storm. Heb ofni fy hun, fi yw'r gorau sydd. Dyma fi, o, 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 sôn lle. O, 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 da iawn. Pob un bwlen on yn taro 'nghroen. Saethwch nôl pam lai, dwi ddim yn teimlo'r boen. Ni yn gwthio trwy pob drws sy'n cau, estyn am yr haul, dyn ni'n brwydro nôl i fyw am oesau maith, ond mae dyddiau nhw yn dod i ben, na'i saf yn stond heb unrhyw help, a canu'n yr fy mhen. Felly dal yn dyn yn rwy ar fy ffordd, yn canu'n gryf trwy y storm. Heb ofni fy hun, fi yw'r Da iawn chi. Woo! Caru'r gân 'na, caru'r geiriau y gân 'na. This is me, dyma fi. A gobeithio chi'n hoffi'r fersiwn Gymraeg 'na nes i ysgrifennu. Gwych, gwych, gwych. Reit de, ar i gân fach nesa. A enw'r gân 'ma, oh, fi'n siŵr bod chi'n gwybod y gân 'ma. Mae e'n gân ddyn jyst mor, mor arbennig yn y byd cerddoriaeth. A enw'r, enw'r dyn yw George Ezra. Fi'n caru George Ezra. Mae'n chwarae gitar wych, mae'n canu'n wych. A enw'r gân 'ma yw Shotgun. Fi'n siŵr bod chi'n gwybod e. A fi 'di cyfieithu fe i'r Gymraeg, iawn. Felly yn lle canu I'll be riding shotgun underneath the hot sun feeling like a someone Fi 'di cyfieithu fe i Eistedd yn y sedd blaen, mynd i ddilyn yr haul, Canu caneuon Cymraeg. Iawn? A fi'n credu bod e'n siwto. Felly, eistedd yn y sedd blaen, mynd i ddilyn yr haul, canu caneuon Cymraeg. A os ydych chi moyn canu hwnna gyda fi, please newch. A mae hawl 'da chi dawnsio a just joio i hwn. A just meddyliwch bod chi falle ar y traeth yn yr haul yn ystod hwn. A ie, yeah, caru'r gyfieithiad yma. Achos es i lot o ysgolion A es i un ysgol yym cyn y pandemig a a nath plentyn bach dod lan i fi a dweud, ydych chi'n gallu canu Shotgun plîs? A o'n i'n neud gig Cymraeg, felly o'n i fel, ah, fi ffili canu hwnna, ca- achos gig Cymraeg yw hwn. A o, a oedd gwyneb y plentyn, o na. Felly es i gytre a nes i gyfieithu'r gân i'r Gymraeg a es i nôl i'r ysgol a canu hwn. A oedd y blentyn bach yn just, o, neidio lan a lawr, mor, mor hapus uh, bod fi yn gallu neud e yn y Gymraeg. Felly dyma sedd blaen shotgun yn Gymraeg. Gawn ni gael go. Hwyl pawb rwyf yn gadael traso yr haul, da ni ar y ffordd. Da ni'n ar y ffordd. Tymor wych a beth yw'r haf, neu fi'n hapus neu fi'n braf, mae pethau'n edrych lan. Hydref yn nawr gyda'r melyn a gwyrdd, haf yn mynd mewn amser mor fyr. Mae 'na mynydd mawr yn breuddwyd ond fi dal da fi, a na i ddangos i ti. Eistedd yn y sedd blaen, mynd i ddilyn yr haul, canu caneuon Cymraeg. Eistedd yn y sedd blaen, mynd i ddilyn yr haul, canu caneuon Cymraeg. Mynd i'r dde am wyliau, teithio'n hwyliau, da ni ar y ffordd, da ni ar y ffordd. Nofio yn y môr trwy'r dydd ar y traethau gorau'r byd, mae pethau'n edrych lan. Hydref yn nawr gyda'r melyn a gwyrdd a yn mynd mewn amser mor fyr. Mae 'na mynydd mawr yn breuddwydio'n ddi-dal da fi a na i ddangos i ti. Eistedd yn y sedd blaen, mynd i ddilyn yr haul, canu caneuon Cymraeg. Eistedd yn y sedd blaen, mynd i ddilyn yr haul, canu caneuon Cymraeg. Da iawn. Mae 'na ddau yn y cefn, hei, ddau yn y blaen, hei, canu fel un, ac yn edrych mlaen, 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 mlaen. Hydref yn nawr gyda'r melyn a gwyrdd a fy mynd mewn amser mor fyr. Mae 'na mynydd mawr yn breuddwyd ond fi dal da fi a na i ddangos i ti. Eistedd yn y sedd blaen, mynd i ddilyn yr haul, canu caneuon Cymraeg. Eistedd yn y sedd blaen, mynd i ddilyn yr haul, canu caneuon Cymraeg. Tro ola! Eistedd yn y sedd blaen, mynd i ddilyn yr haul, canu caneuon Cymraeg. Eistedd yn y sedd blaen, mynd i ddilyn yr haul, canu caneuon Cymraeg, Cymraeg, Cymraeg. Cymraeg. Woo! O, gobeithio chi'n chi'n joio hwnna. Um, Shotgun gan George Ezra yn y Cymraeg. Mae rhaid i chi joio hwnna, yna fe? A ie, yeah, mae jyst yn gan arbennig, oedd rhaid i fi gyfieithu fe. Felly gobeithio chi'n hoffi fersiwn fi. Reit de, ni wedi dod i ddiwedd y gig. Fi'n ffili credu fe, mae wedi mynd mor gloi. Ond um, Diolch o galon i chi gyd am um, dod ata i heddi a jyst dathlu Dydd Miwsig Cymru mewn ffordd rili really hwyl a rili really wahanol yn rhithwir. Mae wedi jyst bod yn ffab i cael eich cwmni chi heddi, felly diolch o galon. Gobeithio chi wedi joio'r ganeuon a gobeithio chi wedi jyst dysgu tymed bach am fi fel cantores a gobeithio chi jyst wedi dysgu cwpl o bethau am cyfieithu yn Gymraeg hefyd a sgrifennu yn Gymraeg. A dyna beth sy'n bwysig. Fi moyn fwy o bobl i wneud yr un peth â fi um, a ysgrifennu yn y Gymraeg. Dyna gyd fi moyn. Fi moyn gweld um, plant i dyfu fyny um, a pobl yn eu harddegau i dyfu fyny um, i fod yn, yn gantorion Cymraeg. A dyna beth sy'n bwysig i fi. Um, bod fi yn gallu cael fwy o bobl um, yn, yeah, just yn ein byd ni. A mae'n byd mor hyfryd a mae pawb mor just garedig i'w gilydd yn y byd cerddorol Cymraeg. Um, felly gobeithio byddai'n clywed un o chi ar Radio Cymru cyn bo hir, ife? Felly, mae rhaid i fi orffen ar un o'r ganeuon, wel, mash-up yw hwn, doi o'r ganeuon fwya, uh, wel, enwog yng Nghymru i gyd fi'n credu. Un gan dyn o'r enw Dafydd Iwan, sydd yn arwr Gymraeg i ni gyd wrth gwrs erbyn nawr, gyda cân o'r enw Yma o Hyd. Fi'n caru'r gân 'ma. A fi'n credu nawr mae'n bwysig iawn i ganu'r gân 'ma. Er gwaetha pawb a phopeth, 'dyn ni yma o hyd. Fi'n credu bod y llinell 'na yn dweud popeth amdano beth ni'n mynd trwyddo nawr ife. Ni dal i fodoli, ni dal 'ma, a ni dal i sefyll yn stond yn erbyn beth bynnag sy'n dod yn ein ffordd ni. Felly yym caru'r gân 'ma. A hefyd cân bach hwyl Cymraeg traddodiadol o'r enw Sosban Fach! A fi moyn i chi fynd â hwn. Mae bys Mary Ann wedi brifo a Dafydd Was ddim yn iach. A fi moyn i chi mynd, oi, oi! Chi 'llu neud hwnna? Fi'n siŵr bod chi. A wedyn byddai'n mynd, mae'r baban yn y criden crio a'r gath wedi sgrapo Johnny bach. Oi, oi! Iawn. Fi moyn clywed yr wy oes na, iawn? Ydyn ni'n barod? Barod. Dwy ti'n yn cofio Maxen Does neb yn ei nabod o Mae 1,600 o flynyddoedd ac amser rhy hir i'r cof. Ond daeth Magnus Maximus o Gymru yn y flwyddyn 383 a gadael ein genedl gyfan a heddiw rhyw eleni R'yn ni yma o hyd. R'yn ni yma o hyd. Er gwaetha pawb a phopeth. Er gwaetha pawb a phopeth. Er gwaetha pawb a phopeth r'yn ni yma o hyd. Barod? Mae bys Merian wedi brifo a Dafydd Was ddim yn iach. Oi! Oi! Mae'r baban yn y cri yn crio a'r gath wedi sgrapo Johnny bach. Oi! Oi! Da iawn. Sosban fach yn byrfu ar y tân. Sosban fawr yn byrfu ar y llawr. Ar y gân. Arbennig! Gobeithio chi'n canu hwnna gyda fi. Mae e'n jyst yn gân arbennig yn dyw e? Um, a diolch o galon i chi gyd am dod ata i heddi, Bronwen Lewis, um, a cael gig gyda fi. Mae wedi bod yn fraint enfawr i cael eich cwmni chi. Um, gobeithio chi wedi joio'r ganeuon, gobeithio chi wedi, um, wel, byddech chi'n mynd ymlaen nawr i wrando i fwy o gerddoriaeth Cymraeg. Mae gen i gerddoriaeth ar Spotify ac ar YouTube ac ar iTunes, felly os dych chi moyn mynd i wrando nes ymlaen, gallech chi. A ie, yeah, a just diolch o galon um, am ddod ata i heddi a diwrnod special fel Dydd Miwsig Cymru. Felly Dydd Miwsig Cymru hapus i bob un ohonoch chi a diolch yn fawr, fawr iawn unwaith eto.